Komisi 2 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat dengan Dinas Pariwisata Pemuda dan Olahraga Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 22 November 2022 terkait dengan adanya pemerintah kota membuat film Jendela Seribu Sungai yang disutradarai J. Sukmo wan diproduseri Avesina Subli dengan menggunakan dana APBD Banjarmasin sebesar 6 miliar rupiah lebih. Komisi 2 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat dengan Dinas Pariwisata Pemuda wan Olahraga Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 22 November 2022. Digelarnya rapat dengar pendapat ini terkait dengan adanya pemerintah kota membuat film Jendela Seribu Sungai nang disutradarai Jay Sukmo wan diproduseri Avesina Subli dengan menggunakan dana APBD Banjarmasin sebesar 6 miliar rupiah lebih. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Awan Subarkah, usai rapat dengar pendapat wayah takoni Prima TV menyatakan sangat menyesalkan adanya pembuatan film nang menggunakan dana APBD Banjarmasin ini. Namun kegiatannya sudah terlanjur berjalan, jadi sudah kada mungkin untuk dihentikan. Alasannya menurut politisi PKS ini karena anggaran sudah terlanjur digunakan wan proses pengadaan telah melalui proses di Lembaga Pelelangan Sistem Elektronik atau LPSE Banjarmasin. Awan Subarkah pun meminta SKPD dalam proses pembahasan anggaran melalui Badan Anggaran maupun komisi di DPRD Banjarmasin agar dapat menyampaikan secara jelas wan rinci terkait anggaran wan kegiatan yang ingin dilakukan. Kita juga menyesalkan terkait dengan adanya, apa namanya, dokumen yang disampaikan pada pertemuan pada 5 September yang lalu, pada saat pembahasan RAPBD perubahan, yang dokumen itu memang belum mencantumkan terkait dengan adanya rencana penganggaran 6,6 untuk pembuatan film. Sehingga kita menyesalkannya di situ. Sementara itu, Kepala Disbudporapar Banjarmasin, Iwan Fitriadi, menyatakan bila dalam proses pembahasan anggaran terkait kegiatan pembuatan film telah dilakukan, hanya kada tersampaikan besaran nilai nang diperlukan. 8 sub kegiatan. Di angka 32, nah, di situ terdapat sedikit perbedaan tadi. Sampai hari ini pun Bapak Ibu Komisi 2 melihatnya di situ adanya 201 juta tadi. Sebenarnya angkanya kan 6,8. 201 juta itu betul ketika belum ada tambahan anggaran 6,6 sekian miliar. Totalnya kalau dijumlahkan 201 juta dan 6,6-an itu tadi, 6,8 totalnya, seperti yang kami pegang. Nah, ternyata di Bapak Ibu Komisi 2 masih angka 201. Nah, ini bagaimana ya, kami agak kurang Disederhanakan kertas yang ada di Bapak sama yang dengan anggota komisi itu beda apa angkanya gitu, Pak? Lebih sederhananya. Nah, mungkin itu ya. Proses pembuatan film Jendela Seribu Sungai yang dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin sempat menyulut polemik dari sejumlah kalangan lantaran proses penganggarannya dianggap kada transparan sedangkan nilainya mencapai lebih 6 miliar rupiah.